pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates zikomo kwambiri. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mzukulu wa Njayiko kukulandirani ku programu yathu ya lero pa 25 January kwa nthawi kupita mwezi wa 3 kwa inu yonso andena dakaona kuti sadatebe January ya mwezi msimuona ruata 25 sadatebe ababa ndipa maklabu darkest wafika pa 30 simasewe ndanda ndima ukajuluka muna ndio kwa sababu ngono kuzona ababa ndima majuluka ako mata ukankhato sina 25 idule takanka limbana napo takanka there is hope kuti maliza ndili ndi bambo Bayana Chunga dzina linyandaliwa ngoni wao yes. Ngoni wao ndili ndi bambo Wanda Msiska amene ndi ankhwenda viwi yes. Ndachula bwino ankhwenda viwi yes. Ine ndi Njayiko ine chabwino iyi ndi program ya hot current si program ya masewera. Iyi ndi program ya ndi makamba kuti si program ya chibwana iyi. Aya mfumu. Program imeneyi kuopsha kwa program inkotani. Kuopsha kwa program imeneyi ndio limanena zoona zokhazoka. So munthu amene amadala ndi chilungamo amaopa. Chifukwa chikhalidwe chathu kapena tizina kuti maka chilungamo cho chikamapita kumphavu. Anthu amafuna kuti yayi titani so pano timabwera kuzauzana zoona. Izi sizitithandisa zisiyene zona izi zopanda pache zona iza Malawi kudana nazo so andali sadazulowere kuti munthu azauza kuti izi mukagwa nazo taona anzana akagwa nazo izi ndipo no I think chifukwa cha fufu mimba exactly ekugwa cha fufu mimba nde chifukwa chokuti tikapanga choncho apezeka kuti amakaniwo akumaka gwabdi jafufu mimba anthu amasakhulupirira kuti komatu anthu amakuza izo amakuzani ndi amatayambaso tayambaso kuti koda jati dayamba nawo tu andala MCP inu tasinthani izi taziona ife mumakagwa nazo izi chafufu mimba izo zoona so awaso tayambaso monga MCP anganene kuti chati panchani aya mfumu angoni wao chafufu mimba Wali mama simkwazi mukwazi we komama tswala sangazi kuti chafufu mimba ndejani IMCP lero anganene kuti chidatigwetsa chafufu mimba njani angatifuziyo cho I think ku ndinene zokhuza ndi program in fact lero kuchali chiwina na ndipeza ndamanena kuti pali information ina yake ndapasa ankhwenda viwi kuti sina yankhulani ndapasa ankhwenda viwi chifukwa iniyoto program ija don't underrate yourselves mmakhala mukuthandiza kukonza dzikoli so pali zinthu zina zokuti ifenso tingathe kuyankhula kwina kulikonse koma anyamata ndionena kuti muziziziwa nchongo zoti muziyankhulira anthu chifukwa all we want is a better Malawi and mawu amenewo anandikhuza kwambiri kuti alipo anthu ena amene amationa ngati atumiki ofunira zabwino dziko lino poyankhula zinthu ngati izi on a big platform like this one timakhala kunena kuti tikupanga an appeal to those in authority on behalf of the people of Malawi on issues that are critical for pano tisima mukamba zinthu wamba timakamba zinthu zimene zili very strategic for national development zinthu zonena kuti boma itakhala kuti yazichita ignore tikagwa ngati dziko ndiye amafunika kuti ena alimbe mtima ena ayankhule and if we happen to be privileged to tipa platform imene number 1 television station Malawi muno media station yonena kuti is the oldest media house muno Malawi so ndi mwayi wapadera komanso program injamphamvu chifukwa palibe wandale amene anganene kunena kuti program iyi sinandikhuzepo in one or another kapena kunena kuti it cannot play any role, it has no impact on many anthu akuganizira pa zinthu zosiyana-siyana. Ine alipo amayi ena amakonda kuimba phone amakonda kunena kuti mukudziwa mmatisegula kumaso kwambiri mmatisegula kumaso. What she was really saying is
mmakhala mukuchita shape the narrative mmakhala kuti mukwaunikira Malawi kuti palitu nkhani iyi koma kwanji the way is matitsekula maso osati kumaso ya maso matitsekula maso so matitsekula maso matitsekula maso kuti kuona ndala koso jani sona simula lako ikati anaka kumukweleza muntu jani ngazifuna kusokoneza sindusokoneza matitsekula maso kamvatu fani vini muntu ngokunzimba ndabatana nu plantain yes, proceed. Give him a credit. This is right. It's right. Please proceed. So, muona kuti alipa malaya ambiri amene amafuna kuti akatamvesese chinthu amafuna kuti amvesere program yape na one program incholinga chonera dziwo chikuchitika mdziko lino nchiyani. So, kwa ndale, don't underrate the power of this program. And in general, don't underrate the power of media. Funso lakuti nafunsaso kuti MCP akhoza kudabwa kuti chatiba yanchiyani ndikufunsa so ayi pamenepo nde kuti asankha kutero chifukwa chidabaya kuchidziwa onena oyankhula adalipo ife amene tilipo tinayankhula zambiri mmene amachita bwino timayamikira koma zambiri zimene zimalakwika timayankhulanso mpaka namene akutida kumene kumaona ngati kuti mwina ayi ndithu mwina tinawo personal issues koma ayi ndithu so the same thing advice imene ndimene kupita ku DPP same advice tinkapereka ku MCP yes semu ndipo ndimafuna nditsindike pamene semu kuti ife maso athu kumakhala ku misonkho so MCP athautichedwesa pano padagwa they are leaking their unzu azitolera koma inu amene muli mbwalo ndamene tikujama nanu inu chifukwa makhali ya misonkho yathu kumene koko so inu a DPP tenti zimvana pa tisakangane tizimvesesana tikati izizi zikulakwika anthu amalawi ambiri akuyankhula mukakula mtima mutazuzulidwa muzasweka Ansah nasweka. Say that again. Tiziphunzira zitsanzo zimene zimakhala zomweyo ndizoti tiziphunzirapo inu mukapunthwa hapo ndiziti apali mwala naona banda akupunthwa ndizembe chonchi koma inenso ndikamapita aswepo kumakaganiza kuti yanga ikathamosiyana ningoza mfumo so ino a DPP mukuziwa kale inu ndetisavutikane nanu chifukwa mudali kale mbwalomo mutaumisha khosi amalada kubudula li get out ndipo muzitamwa mwayi kuti MCP idaphoponyesa zambiri MCP idali ni mwayi kadatha kukhalira chinthu chimene chachi koma naoso kulowa mene mulowera nukulo inu njira ndi inu anthu amatulusa mukapanda kupanga zonse zimene akufuna anthu amatulusa hayi ndipo panopa ine ndi madaba kuti amafunsa kuti tidatuluka bwanji mnatuluka bwanji simmamwetsa pasani mpira chonchika timatika keke mumpira kupasani ka keke chonchi kuti mungopondera muchonchi atsogoleri so mwabweraso a DPP chifukwa choti anthu atatusa a DPP atanyasidwa nani kukhosi ankati tione zanyuwanizo ndeyi mbolaso kubwerera kwakale ndipo tinene pano and we have said it many times here kuti this win ya DPP ulendo number 2 yes it's not DPP yes. It's APM exactly tanena mobwereza yes wina asakwere pa shuru kumati DPP anthu ankafuna Professor Arthur Peter Mutharika yes ndipo DPP ili mboma lero chifukwa cha APM exactly mkulakwa kuyankhula motero pa television no I think it's a fair statement of course enanena kuti yayi munthu uyo samaenda payekha amafuna infrastructure ya chipani koma tinene kwa mbiri kuti brand ya Mutharika ndi imene nawasuntha anthu ambiri towards kuwavotera DPP wa kuti mpakana alowese mboma chifukwa kwambiri anthu amakamba nkhani ya proven leadership amakamba nkhani ya experience imene Mutharika adaonesa nthawi yawo nthawi imeneyo chifukwa kwambiri to anthu amachita compare ndachakwera anthu amene kuma wakhala decision making kuwavuta iza kuti sizikuyenda atikuyesa maupangiro osiyana kumakhanga tisakumva koma mwina titabwerera konkuja mwina atatiwa atha kutimvera and what in the second term you have nothing to lose yeah his final term you have nothing to lose and azikhala kunena kuti sakunyengereraso munthu ayi chipakumbukira linepo nthawi yake imene atadiwa ankafuna kusiya
ningoti adasiya kumene and mukumbukira kuti DPP it was all over the place Phiri adakhala pandu zuno amanena kuti tidachita kapempha ndipo tathokoza Professor Gertrude Mutharika amayi akunyumba kuti ndi amene apofomera chifukwa amayi akananena kuti ayi ine amunanga wayi so kungogwirizana nani kuti adayo ankakanira proceed ya ankakana ndithu andi nthawi manager inene makumbukira anthu akumakamba kuti even at DPP amene ankana ifeyo basi ndi apa ndi sizikuoneka tsogolo koma atazabwera panazabwera ka movement kena koma ndati ayimaso kaoneka ngati kachibwanabwana kenaka it gained ground and mungati mukumbukira inalipo nthawi yoti even IPM ene yakewo sankafotokoza kuno he was not coming out clear kenaka he came out clearly ndikunena kuti ayima and tinaona momentum and DPP ikubwera limodzi kuimanga lithu limodzi mpaka kufikira kuwina chisankho kulowa mboma so to give credit kwa Mutharika sikulakwisa Yeah, I think you could timalizise boboti tinkhani zingapo zoti tinene. For me, this was a competition between Achagwera and IPM. Zibani zawo mutati muone malo ambiri maphungu awo because anthu timapanga measure strength ya chipani by the number of MPs that we're getting. So you would see kuti malo amene even MCP mawina phungu ni ma vote ochuluka ikafika pa president anthu amapereka ma vote anthu pomwewa amene asankha phungu wa MCP ikafika pa ma vote kukapa mati apapai amapereka ma vote kwa IPM. Okay, so you would see, look at the pattern. I mean, in there I was paying attention to what was happening. I was like, how can this be? These people are saying we are okay to have a member of parliament for MCP, to have a member of parliament for UDF, to have a member of parliament for whatever, but when it comes to the president, we want APM. So it was for me more or less like Achagwera and the IPM and not MCP and DPP. Okay, that's why you see they maintain the minimum positions out when we know ama wina. Kuma pa president baja unkulukuta moyo ndi amachaya kugwetsa. Why? It's because people probably had the problem with many people. When they looked around, they were like, maybe let's go back to this guy because panalism to zimina hamaona zimina IPM anajira, which I believe Achagwera didn't do better. Because if he had done better, Malawians would have said, no, let's maintain him. Now, you can decide to look at this at your own way, Komano, at the end of the day. Numbers. Numbers ambira kanena kuti ndi uyuyu. It means kuti niyo sada kukonde pasi fukwa zimene amayembekeza simunachite deliver. So, denial is part of the agent, but if I were them, I would say, Kodi, why is it that people opted to bring back APM and not continue with LMC? Nkhani zathu za lero amfumu nkhani yoyamba ndiya kusankhidwa kwa George Patrick kuchoka pa unduna wawo Minister of Trade, Industrialization, kuchoka pamene kuja ndikukhala wamkulu wa banki yaikulu ya Central Bank imene Reserve Bank of Malawi. Ndiye pali zokamba zambiri kuti kodi pamene asankha kukhala kumeneko ndikuti amafuta mwale ndikuti acho said amanala governor chabwino kumene kumeneko tamvesesa kumananga position yawe imina yawo minister ndikuti is he still minister ndi anthu ena kufunsabe kodi why didn't government clarify kuti atiuze kuno bwino kapena chimene chikuchitika kwenikweni nchani chifukwa machanges wakuoneka kuti achitikapo angapo within the first 3 months of 4 akuna machanges amene what do they mean to us kuti tikhale ndi chikhulupiriro chotani pamene leadership ya Mutharika ikupanga machanges amenewa komanso pali nkhani ina imene tukamba za allegations of abuse of funds at the Greenbelt Authority kumeneku kwamveka ndithu mphekesera zake zochita mpaka zopereka mantha zopasa mantha manambala andalama kumaona kuti kodi zongopeka kapena nzoona ndalama zokuti anthu amatenga ulamuliro wapitawo kuchoka ndithu Greenbelt Authority ulamuliro umene wachokawo wa MCB. Okay, ndiye pali kufufuza kumene kuchitika koma ndithu ziduswa zikutifikira koma kumatu ukaziona ziduswazo kumanena kuti ogo Amalawi tiphunzire zotani. If we are not saying uyuyu wapezeka kuti ngolako koma tunena kuti what are the lessons kuti kodi tingatani kuti nkhani iyi yomapakula ndrama za boma misonkho ya Malawi nkhani umene uthe chifukwa kuti
ngati zili zona akuti waposa kashikititu ndalama zimene akuti ndalama zake zaposa kashikititu ndalama zambiri maona ma payment amene wa mfumu is just a tip of the iceberg that we're looking at. It's very scary. Ndizoopsa kumaona ndizoopsa malipirana ndalama zimene zizipo panda dongosolo bwino zona so no, I think timalizira yomaliza ndiya first vice president. First vice president mukumbukira kuti apart from udindo wawo anapasa so ntchito zingapo. Panali ntchito ina imene amayenera kuti aziyang'anira nkhani yokhuzana ndi dodma kapena kuti ngozi zimachitika mwazizizi kuti aziyang'anira ndithu zimene zija komanso ayang'anire nkhani zokonzanso kayendesedwe ka ntchito za boma public service reforms anali ndithu ntchito zimenezi on top of office yawo koma zikuoneka kuti ntchito zonsezi ziwiri panopo zachosedwa mu office yawo nawonso anayankhulapo nde tifuna tikepo mulomo kunjako amalaya kuti chani kodi tiziwerenge motani zimene zikuchitika nkhani yotero tiyambe ndinu angoni wawo uyu wachoka straight kuchileka udali wawa wale udali wawo kali tiyambe ndinu angoni wawo apenda vipi sabana mukazindikira kuti ndazi nawala kuitsa akala kumajira da andaleso ndo wazindikira kuti ndasojera ingo ichala basi kuti abandipinda bati ndikaichola bati wewe unechoka ndachoka esa amkwenda viwi amfumu aujeni George Patrick adasankhidwa ngati nduna yoona za malonda za tourism komanso industrialization janjani so amenewa ndikukumbukira amene amawasankha President Mutharika adafotokozapo kuti mkulu amene ndakumana naye ku America nkapanga presentation yache ku England sorry I beg your pardon yes ku England nkapanga presentation yake I was like kuti tinda Malawi odziwa choncho because anthu ankadawa kuti apatichi atulukirapo so ankaena afotokoze kumene adakapeza now anthu timaziwa apatichi ngati munthu wa banki iwo agwira ntchito yawo ku banki ya national nthawi yayitali anali mkulu wa banki imene zaka zambiri ndi atapumula kumeneko ndimene adazapita no kujeni ku press corporation meko sadachoke bwino however sadachoke bwino sadachoke bwino kulizosumirana kuni khani zikuza iwo wae baje iwo undanza wena awiri ankada ndaula sada chose bwino now chimene anthu akukambirana kwambiri ndicho kuti anthu I think sakudabwa kuti George Patrick asankhidwa bwanji kukhala a reserve bank governor anthu sakufanga wewe koma anthu akunena kuti kodi ndiye kuti iwo apitira kukhaso nduna na ndiyankhe pawiri pokuti anthu fe titakufusa yes it's allowed it's like mwina munthu inu ndine bebani lafumeti anthu okwatirafe inu ndife example ufuna upereka ine anthu okwatirafe nde awaisakudze zipangani ndi azimayi kunyumba esona ndeti tulukire izinza anthu ababanja ndicho kapo never tulukira ndi wina ne madam akudaba kuti when did we divorce esona kodi dasiyana ni mkhanga ni mabulisa wanyuwani ile ndili pati so zitakuveseseka kuti poti mwina anthu timafuna kuti tichite kunena kuti mmene zatenemu ndiye kuti George Patrick asiya kukhala nduna you know anthu ena afe musamango chita assume kuti timva so sometimes it's good kumaganiza kuti amene angavutisise kumva ndi ndani timuyankhula ameneyo otherwise under no circumstances considering kuti even a president ndi lawyer wa constitution anthu akuziwa kuti malamulo athu amanena kuti munthu sungakhale ndi maofisi awiri aboma sungakhale iwe nduna iwenso kukhale reserve bank governor so sometimes muntu you think kuti it's obvious kuti the fact that he is now being appointed as the reserve bank governor automatically he ceases to be the minister so we pali ena amene akuganiza ngati kuti ndi minister mpaka basi yes anthu alembapo kuti this is akuti chani kusankhidwa kuti ndiye kuti munthu akhala ndi maofisi awiri so yakhala kuyankhulidwa kwambiri kunjako inu muimvetsa bwanji ine kumvetsa kwanga ndikuganiza kuti the moment adasankhidwa kukhala governor ndiye kuti uminister wathera pomwepo manena kuti
normally munthu ukhoza kumaganiza choncho koma pali anthu ena amene amafuna kuti zinthuzo amvesese bwinobwino kuti muite kuwafotokozera kuti mmene zatenemu nde kuti asiya kukhala anduna mwina president achita promote poti adali nda deputy aujeni kapena asankha nduna ina whatever, but that's why ndinabweresano kuti president yokhala kuti ndi woziwa za malamulo a constitution akuziwa what the constitution says about holding two public offices. That's right, yeah. I don't think we can sit here and say kuti nde kuti inu munaonapo reserve bank governor ukhapo ndunaso kwina. So that's why I'm saying kuti sometimes you just allow people kuti afunse po kuti anthu akwena kufunsa, but sometimes zina zimakhaza obvious. Yes, that's what my input. Yeah, in kuyankhula kwanga koyamba ukhala kunena kuti nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi Minister of Information, ntchito yawo ndiyo tipasa information. Okay. Komanso ku State House kuja a president aliso ndi communication desk imene imathandiziranso kupereka mauthenga aja kuno kwa Malawi. Ne ndingopempha kwake nkonena kuti nthawi zina tizitha kupewa unnecessary phokoso in this country powapasa Malawi the necessary information. Bas chifukwa kungoyankhula, I mean, what would be the problem? Yes, ena tonena kuti it's automatic kuti ngati wapita uku ukuti ndo wachoka. Yeah? Komanso at the same time wina takufunsanso kunena kuti what would you lose? Mutanena kuti George Patrick is no longer has moved from Minister of Trade, Industrialization, Business, Tourism ndukakhala sopano Reserve Bank Governor. Yeah? Uku president in this due course ayikapo minister, asankha minister ku minister menachoka. What's wrong with that? So kupempha kwange kuboma konena kuti tamachitani communicate kuti pasamakhale zoyankhula amlingwisa machi yankhula ambiri ndigwire What ambiguity? Kani achiwiri inonena kuti Reserve Bank of Malawi ndi banki yofunikira kwambiri pankhani yakayendesedwe kachuma mdziko. It's the bank that is controlling the economy. Now, mukaona appointment imene yachitikayo, you can only appoint munthu amene mukumkhulupirira kuti akayendese zinthu ku Reserve Bank of Malawi. Now, and I believe ndekuti amene wa Patrick, he has won the heart of the president kwa ika kumeneko. Koma chimene chikumasipasa nkhawa nchonena kuti in the last 3 months pakhala pali makusintha kwambiri ama movements nikoti angapo ndithu amene achitika. Yeah? We have seen several movements going on in this government. Kodi nkhani ndonena kuti kodi what should we make out of it? Is it kuti a president akumawerenga anthu and maripoti aja kubwera every month and pampa kumatha kuona kuti iya uyu I think ali better placed kukhala uko and sakupepesa safuna kumvera zina zoti munthu asokoneze angopanga zimene akuona kuti ma appointments oti athandiza to achieve his vision. Kapena mwina anthu ile kwanthu ena amene akuapanga disappoint kuti uyu ndimaona ngati apapanga zakuti koma ndikumva mphekesera zotere uku kumveka zotere nde uyu achoke uyu apite apa. So whatever is happening koma zikuoneka kuti ndi action ndithu imene kuchitika over the last 3 months or so. Kuonjezera pa zimene tankhula kalezi kwa ineyo I look at a Patrick ngati munthu amene bank amayiziwa. Ayikhala pamwamba ndithu kuyendesa National Bank and National Bank ndi bank yoti mdziko muno ikoza kuyima pa chulungu kuna kuti tapanga zazikulu adamanga I think chinyumba chija chofesi cha ku Banda kuti iwo ali mkulu wa kumene kuku atakuonesa zimene apanga. So kupita kwa a Patrick ku Reserve Bank of Malawi I think ambiri tiyangana ndi chidwi kuti Reserve Bank ikhala yotani. Chimene chimavuta ku Reserve Bank Banda ndiyo kuti andale amalowererako and kuveka maripoti kuti bwana amene analikowa amalandira pressure kwambiri amafuta mwale. Yes, amafuta mwale amalandira pressure kwambiri kuchokera kwa andale lipirani uyo kuphatikizapo nduna za boma lomwelira lwali. So pempho lathu ndilokuti ndikukhulupirira kuti zimene zamuthalika na look I will speculate because please can I? Yeah, go ahead. Considering kuti amafuta mwale adachoka ndi boma la mbali yawo umaziwape ukapita uku anthu umakhabe ni mantha kuti awawa kundiona kuti ndachoka uku kumene machitira zathuzi. The pressure imene amalandirayo it was difficult for him to fight
to say no musandipase my instructions angasama maopa kanchere kuti mwina amene akunditumawa ndikakhala ndikupanga zimene akundiuzazo nitausunga kanchere like I said ndikuziwa kuti zomwe ndikuyankhulazo zili ndi umboni wache koma I can't not say beyond that. Okay. Now Mutharika ngati zimene zidafika mkhutu mwawo aona ndikeko munthu wokuti mwina mwake anthu asangamo mupyezi samuza zina zache ayi. So in one way of closing that I believe mmene akupita apati chimo akwena kuti adziwe because nduna zambiri zikhoza kundivomereza papa kuti zimalandira pressure kuchokera kwa anthu amene akudikira ma payments awo kuti atatitengere ndiko kaka invoice kathuka tauzeni atilipire ena nkumafunsa kuti mukubwesa kwa ine nduna chifukwa chanu kuti azanu tumapasa zikuteka. So apart the being a minister, when also when an African now that is going there, fully aware that pressure from politicians, he need to go there and defend that and make sure that if this economy has to move, but when I come to that payment, I will not pay. Why are you putting pressure on me to make that payment? So for me, if this is one of the reasons why he is going there, he needs to understand the interference in the Kalapo. Yes, sir. Ndeuda mafuta mwale nchito yata. Obvious. Kabena obvious. Yes. So ngakhala mazi bank governor wili. Okay. Nkuthenga kuti amuna abasayina. Odada ni bank momo kopena akhozo ukafika pamwamba so ngatere. Okay, what has been the practice? Uka magavana amena akhala mbuyo. Akasanka governor wina iwo matuka banja mwina makupasa ntchito ina kwina. Okay, umatuka banja. Ndona mafuta mwale atuka banja. Nanga si pena bajandi bali amathanga. Okay, chabu bajiri banja nanga de muntu ungafiki pamwamba kuma kubweza so singateke. So mmene timanenera zokuti kodi ananena aso angoni wakuyambira kuti ndiye kuti amafuta mwali pa apapa amafuta mwali sa governor so Reserve Bank of Malawi. Okay. Atuluka kuti Reserve Bank. Ngati apezere chochita tiva limodzi kuti so pano mwina boma lola apezera kwina kwaje kuti akatani akatumikire kumene koko. Sometimes amangokhala pay imakhala kuti mwina basi kaoneni zina. Okay. Yeah, komano chomwe what we know this far. What we know this far is that the Ansah ndabwera mafuta mwali kudala Banda. Banda. You also decided to be popita. Yeah, nanga si sada bezeli. Okay. Yeah. So what we know this far? Ndio kuti George Patrick akupita kwa Reserve Bank governor. And I can also say kuti asiya ukhala nduna ya trade. Zezo zonde is obvious. So it's obvious. Because there is no way he can be combining two public offices. We've never seen it before. How can you be governor and minister? Yes, and we've been so minister wake so siyana natu. So sizingateke kuti muntu ukali governor ukali so minister. Imene yoyo ndeti ngodikirano kuti kodi ankulukuta moya kuphika yotani pamene papa. Okay. Kuti asankha ndani. Okay. Yeah, so timakamba boso za kuti apati chiwo adziwe pressure imene momo. Tinkayenena mlast program kuti amathanga kuti amazuwa za forex. China chimene adapite kumene koko ndi makadada akavutabe. Swe uchati mani akuvutabe akuvutabe. Can we please find solutions to this problem? Kuti tikamafuna kupita ukacheza kwa neighbor kampa Mozambique pa tisamachita kukachita kuchonderera. Kagwira mwendo wa bank manager please chonde ndikaireni kukawanisa uzande. Kapa kauje ka dollar kameko. So can we fix to make sure we sada kuza ndikuta kuikira ni mwakuti ukafika umene kuja kudiliye nali bwino ife bambo tachoka ku bank basi tili bwino kafika umene kuja bambo swata adateka oyamba ndaje tsiku limodzi katikena kuimba kuti asada kupasa nimelo pasani ja moni macho kuthandiza nditi mwese tinalo kusala mugone na program ya the hot current ndine mdzukulu wana njayiko awanda nkwenda viwi awandi ngoni wawo strength imene angakhale nayo our Patrick yes over mwale yes amafuta mwale yes ndi otani kwa ine mundirole ndinene maganizo anga choyamba kuti TPP amene ankasankha cabinet amati akasankha munthu mataye au tumudziwa koma anali panthu ena amene atasankhidwa including a Patrick anthu anati kuna amene wa TPP mukumbukira tikati amene wa TPP mwina anali mwakabisira koma a president atafotokoza mungananena iwo aujena ankwenda vivi amoneka kuti
he's a professional amene anamutenga from the industry kuti iwe waonesa kuti ndiwe dolo ku field tabwera uzathandize dziko lako. Now strength imene angakhale nayo ndionena kuti unlike anthu ena amene ali mwina directly kuti anali mchipani actively involved, iwowa si munthu onena kuti ungamachita kunena kuti ni munthu oti amapita ukapanga ma campaign meetings kuti uzikhala anthu aku constituency kuzaza kunyumba kuti ya lero mote pressure yake makhala yosiyana because people treat you as a professional. Komanso chinthu china nchonena kuti chifoti ali ndi proven track record, munthu uti wakhala kuti unapangapo kena kake umakhala ndi timphamvu tena like towauza anthu izi timatere amanena ati uyakuza zimene akuchita fa chaku kwakuti adapangapo. Yeah, and on top of that iwowa he has been in this field in a very senior position for quite a bit of time, and amene kwadziwa amadziwa kuti munthu onena kuti financially munthu he has gathered his own wealth over the years. Alintawo ndithu posafuna mwina kuyankhula zambiri alintawo. Now sitikunena kuti amafuta mwale ngwadzana. Yes, so can pomantizi ndithu tinataki even milandu imene amatchulawo yonena kuti inali ku Kodi, milandu yake yonena kuti tikakhala kuti athana nazo nkhani zimene amaoneka ndalama zimene amakambidwa kuti athakuwapa sazo utakuyendesatu olo ministry utakuyendesa ndalama zakhani ndalama zambiri. So ndimakufuna kumaliza kunena kuti zonsezo nthawi zina zimathandizira chifukwa it means kuti you can just be pushed around. One, you have a point to prove chifukwa uli ndi dzina limene ufuna kuliteteza. Number two, sindiwe munthu onena kuti uli mkatikati mwenimweni mwa chipani ku National Governing Council kuti munthu angamayi mafoni 24 hours achipani. Number three, uli mtako tonena kuti ena achasamba pena pake sangangokutamiza ndi 100 million kumakati ndisaononge dzina facha ndalama ngati zimene. So zonsezo komanso nkhani ndionena kuti panopo we are in a desperate situation. Ngati president angayime pachulo ndikunena kuti awanna kumana nawo kunja ndipo zimene amayankhula zimaoneka kuti nzanzeru, and I'm sure ali ndi pressure to prove a point kuti ndisakhumudwisa Mutharika. Munanena kuti nthawi zina ena andale amafuna kumgwedeza governor wa Reserve Bank achitena utani atapezeka achite bwanja apatiki. Unfortunately ndikuyamba ndi unfortunately zimene zimachitika anthu amene anasankhidwa under a certain government government imeja ikachoka amakhala ni mantha kuti basi athu ikumapo ndakakhala kuti achita kale over mu boma lina lija then ndikukhala kuti anthu samaziwa kuti uyu ngati mena analira amafuta kuti adabera ndi MCP DBB yabwera pa 16 September ndiye kuti 4 months imene unali kuma nditi anati omwe kwa upyeza ndithu nditi anati omwe nangasama ngona ngati mwina ndamene antuma adati mwina janjanja so ndi anati omwe timakupyeza iwe tabaka zakuti kapena ndikakana ndichosa chito pamene awa achita kusankhidwa boma lomweri nga brand new nganunkhinunki azauza anzawo kuti ayi musatero uye bwana uja kuti usati so akuziwa imene akupitira kumene koko. So sometimes zimakhala ngati nkachipongwe kwacho saina aja koma normally maybe ma positions ngati amene ajawa ndi ovuta, those are political positions. Usuweso umakhala wa ndale komano position iyo ndi andale unfortunately. So amaikapo munthu amene akuganiza so awawa tiana timene muna timata kumawo kupyeza mafuta. I'm not saying kuti zimachitika chokotoni and I respect the mafuta mwa isukuti ndikwanira kuti ndi a push over. I want him to understand that with due respect. The bank governor for me one bright guy. Mina kankhula even tili ku ujeni ku park meeting I was like wow, he said ndufuna tabanga zakuti koma malamulo sakundilola. So he was saying the right things. But what I'm saying the difference with him and Auje abadi actually ndi nuna zoyamba kusankhidwa. You understand? So he's going there kuti awawa akapita ukauza zakasita aya ntawayimbira ndafusa abana nthawi ikuthamanga kwambiri ku Green Belt Authority amatera Green Belt GPS akuti ndalama mpweche ine ntaimva nkhani ndipanena kuti ife ndi dziko losaukadi kuti people can sit down kuti tigawane ndalama 59 billion 59 billion allegedly kanizira tawene ngani ndalama jeni mapemetse muli nawo kuti mwana kaimetse zimene osachula maina
ndalama zimene anthu zikumveka zina mwa ndalama zimene anthu amagawana osati kugawana mwina tinene kuti ndalama zimene anthu akuzifufuza kuti kodi izi zimayenda bwanji. Pali ndalama ngati mwina apa tikuona 700 million yokuti kodi ime yayenda bwanji GPA. Yes, ka 10 million akande mwina kamwana kwambiri nkameneka 400 million 600 million 840 million 55 million 1 billion 177 million 730 490 51 million 151 million 17 million 400 34 million 400 apaso pali kafirika ndoti kauje nikapete kashi 3 million 6 point chakuti 3.2 nde kumakhala ma account number kukhala ntchito imene akuti idagwiridwayo akuti pena ati supervision work 1 billion. No. Kuti wapanga supervise chani to warrant 1 billion chakuti. So chief mpekesera zimene zikuchokera ku Green Belt Authority ndizokhumudwisa kwambiri kuti tikhoza kumakhala ndi nthambi ya boma anthu ndikumapanga zimene zizi. Mantha nkumanena kuti kwina nkuti zimene sitikudziwa. Kuzokhala sikukhapo. Sungakhale kukhapo. Akishale kumene kuti kusuzumire kwambiri kumaoneka ngati kulibe kanthu. Kwa umphawi. Nanga kweniko kumene kumakhala ndalamazo kumene timakutama kukumonena ndi kwa umphawi. Kuchipeko. Angwa umphawi. Sungaganizire kuti kuzomakhala ndi maphava amene wa. Kuganiza kuti anyamata amachita maphava amene wananga kweniko kumene kumakhala ndalama zikulu kufa ndambi za boma zilipo zimene zimatamika. Okay, for argument's sake. Kumakhala bwana kumakhala ndalama zambiri. Okay. Kumene kujaku ndithu ndi mgodi wa boma umene ujaku kumene ndalama zimene zijaza makampani amene amapanga za lamyazi akamapereka ndithu mabilu awo kumapita ndalama zikulu kumene kujaku. Yes, so umaona kuti ngati ka GPA kama sewelesa zimene zizi kodi kwinako kukhoza kusema I'm not saying kuti kumachitika. Mango ndipasa chisanzo kuti ndikhoza kukumbukira kuti kwina chabwino ndi amene amatolera misonkho dziko muno kumakhala ndalama za mphamvu kumene koko. Kodi misonkho yati idali safe? Now the question is kodi zingaphunzirepo chani kwina kwa ndalama zambiri akayo central bank mala amodzi amene kumakhala nthawi imene jayatu kachigeti so asamadaba kuti macheka awali reserve bank who was authorizing this payment because the payment jaikalembedwa athena manka mafoni hello kodi imene tilipire amene amavomera kuti lipirayo ndi ndani. You see, so misonkho yathu ichi tikasankha boma lilipo timalikhulupirira kuti katitetezere misonkho titumikire. To imagine kuti kukhoza kukhala nthambi ya boma anthu ndikumapanga zinthu ngati zimene zizi apamene tikunena kuganizira zikasatsimikizidwa kuti zimachitika tikhala ndi mantha. Because what we know is kuti CEO kumeneku adammanga. Wamkulu wa zamalonda adammanga. Woyang'anira ndalamayo adammanga. Yes, kuti afufuze. So that is what is happening here. Umati nkhaniyo ukayimva imene akukambira abungwe lofufuza nkhani za ziphuphu Anti-Corruption Bureau wonesa kuti zimene zikukhala ngati zinachitika chaka chomwe chapitachi 2025. Okay. Ndipo miyezi yake imene akuyikamba tuthamangira kuisankho. Tuthamangira kuisankho. In fact ndibwera kwa imposechera. Mu miyezi yochepa anthu khala ngati kuti basi kungosesa. Mukumbukira tinkanena pano kunena kuti miyezi iyi imakhala yoyipa ku dziko yopsa titero chifukwa chonena kuti alipo anthu ena amene amakhala kuona kuti mwina sititha kuchita maintain government. So tikamachoka tikhale titili pabwino tiwomoleredwe ndiye amaomola athu ndiye amatenga zinthu ndiye kuomola kwake kwina kutakhala kumene ndithu. So munafunsa kuti tiphunzirepo chani izi zinzomvetsa chisoni palibe zonyengererana ndipo ngati alipo wina amene awanda abale anu mungamasekerere izi ndino anthu oyipa takonde chifukwa anthu onda abale athu koma nkhani yolakwika ni nkhani yolakwika. It doesn't matter wapangayo ndi wachibale ndi wachipani chathu ndi wakumudzi kwathu ndi wamtundu wathu cholakika ncholakika. Kodi sizimakuwawani kukhala osauka dziko ngati Malawi. Kuti zakhala osauka mpaka liti wina amanena ndithu kunena kuti Malawi mbale wanga wina makhala kunja anabwera for Christmas amanena kuti koma mwina ukamayenda mtown ukamaona zimagalimoto ndiye ndikamamva nkhani mema dandaulira glass shoe
akuti ine ndimadabwa kuti magalimoto ati amene ndakumana nawo mtown ndizonena kuti dziko lotera mukuvutika ayi chifukwa ivi ni mafuta always magalimoto zimene sipanotu olo maintenance as magalimoto zimene sipano ayi so mmene timakhalira moyo wathu ngati dziko ndi mmene timalilira za umphewu wathu sizimagwirizana ndipo mukaona zimene zimachitika ukuku if it's proven to be true sizimakhala zinthu za munthu mmodzi imakhala coordinate ndikatero enieni imakhala ngati timu kwaya ndithu yagwirizana kuti wotenga besi ife tika oloto ine ndikuzatulusa uku utena ndikuti nyimbo yatheka koma ndiyokhala ma meeting kwambiri ndalama zisituluke bwanji This ndalama tuzokuti amasunga kanje sunga tuluse munthu mmodzi sunga tuluse afumu 1 billion 177 million supervision work umapanga supervise jani mabomba yukiliya jani how can they pay you that for a supervision work so imakhala cheni ndithu komanso andalewo amakhalanso kuti ndamene amodzinso amene amapanga insight mchitidwe umenewo. We may not be surprised kuti ndalama izi dakafikanso muthu wa handale inu pekesera ndikuzidziwa kale kungoti zina zimene sitingakambe pano koma kawiri imakhala kunena kuti andale wakalowa mboma amayika anthu amene akudziwa zonena kuti azichita zofuna zawo zimavuta penepo so anthu achamati poti pofuna kusunga ujeri mchere ndipange zimene akundiuza koma mayiwala kunena kuti ikafika nthawi yoyankha mafunso amazankha ndawo wandale alipo palibe because even signature yaku bank pali wandale ngati amakatenga ndalama ndi umene wanu they won't amene amakagawa inu munanena kuti zimachitika towards masankho tiphunzirepo chani pamenepo choyambirira ndinene kuti chimene chimamvesa chisoni pakuthapa zonse pokuti anthu amazakhala ngati kuti basi yangozimirira sungatenge ndalama za Malawi zonsezi iwe ndikungopezeka kuti basi ukuyenda mtaunimo basi big wotenga misonkho ya Malawi chimecho nchokhumudwisa tikakhala kuti tifufuza nkhani ngati zimezi zipempho tendi zizifufuza bwinobwino ndikafika nazo kumapeto anthu amene atenga ndalama zimezi tigulise kanda katundu wawo titani tibweze ndalamazi kuti ena azitengerapo phunziro chifukwa ili kangozizira chonja bwana amene alipo wa chief atha kupenya times 2 farmers wati zimatheka umangokhanga takumanga kugwira kenaka umangotani matani basi ngani matapiri mukaja ndalama koma tikuyenera kuti tikapeza zimezi zizifufuza ndi mphamvu zathu zonse ndi chidwi chathu chonse kuti tiziyagwira anthu amene wawa ndi kuchita recover ndalama zimezi because sizawo now izizi zomwe amene akuti tikapita kuchisankhozi timayenera kukhala ngati dziko tikhale pano tiziwe kuti kodi tizipanga bwanji tikamalowera kumene because muone kuti even patakhala kuti no boma lijano likusintha padalankhulidwa ma statement anthu mana kuti katundu akonongeka katundu waboma akonongeka and ine ndikumbukira ndafunsa ndithu president Arthur asadalumbire kuti kodi nde mupange bwanji and issued a warning kuti musatero lamulo likugwirani so timene okhala ndi malamulo kuti aziteteza ndalama kuti kodi who authorizes ma payments ngati amene wa towards the end amati akupanga chani anthu sizimaoneka ndithu ma system atumu kuti these are people amene akuchita money laundering akuthawisa ndalama kuzembesa ndalama chifukwa afuna sipange so timayenera kuti padakali pano pati khali kuti tikhale basi kodi period iyi just before during and after elections tizichita manage bwanji chifukwa choti timakhala busy ndi masankho anyamata makhala busy ndi mapesulo makalculate amene kusintha nangasi anthu chinthu tikuyangana ndio kukhanga litaikako nkhungu ndi abwana polisi zingatheke ISCB kuyenda ma parasiteto makampani aboma kodi mavoti ndaponya pa 16 yes 2 months before pa 16 yes tatiuzani ndalama zidayenda bwanji nkulako kutero mmakumbukira kuti nthawi ya chisankho in fact soon after chisankho mukumbukira kuti DPP omwewa na malombozi one of them akumakamba zona kuti tamva kwa MRA kuti anthu ene mupanga transfer mandala ene mupanga ma payments samalani mukumbukira so nthawi imene iyi ya transition ikuoneka kunena kuti tilibe proper systems zofuna kuteteza ma interest a Malawi chifukwa ife tinandira mafoni itu ukulakwona ndalama amana anachula makampani singachule tikumayimisa ma payments any payment above chap will not be authorized during this period mpaka nena kata zabwera kuti because pakwena zikhawi na wagamina zapangano kuonesesa bwino bwino osati zimene zimachitika nthawi imene chayi tidamve ife mafoni ine ndikuyimbira kuno anthu ata mabwana agawana ndalama
zona mpaka naida maparasite to ambiri Yes. kanachitika zimenezo. Yes. Unafika pale? kuti mpaka na zimesa kujenana panga comment IPM. So Commented on Yes, the- yes, he commented, Mutharika yes, naye anakwana kunyamba. press conference. Yes, he commented. Yeah, he did. So ndi nthawi yoyenera metu kunenamo kuti pamayenera kunena kuti ikafika period iyi ma payment ena ake tiziyimitsa. Panayenera okhala wina abwerere mbuyo September 2 months before Yeah, September. so that's July. July. Yes. Olokingwambira mwina June. June. Yes, June, July, August, September. My payment. Ataitana ma financial controller. Actually, my transactions ambiri amene apa ndochokera Marichi kufika July. See? Olo miezi imene yoyo. Yes. Nanga santhu amanena kuti sitikudziwa kuti munatika lutsa. Yeah. Ndithu. Ndiye papsha tongolo. Yes. Kuti nkhani yomaliza njankhani yani. Nkhani yomaliza ndiyo kuti mu office mwa first vice president munachosedwa majani maudindo awiri. Department of Disaster Management idali mu office menemu adaichosamo komanso public sector reforms idali so mu office menemu adaichosamo ndi anthu mafusa kuti zutanthauzanji nde mwina meanayambira angoni wawo amati adalankhula mwina timve kuti ena akadati chani Kuti amana anayankhula nda vice president yo. Okay. A vice president yo anayankhula kumwambo olonga ufumu fukamena malongedwa ufumu ndi cousin ndi msiweni wawo. Okay. Yeah. Ndiye anachita upanga clarify and I know that was also being politically wise. Fuka ena bwesa kuti ukatandi kumeneko. Ndi amafotokoza kuti ndani msiweni wanga. Kunkhani imene iyi nguyankhula kwawo amanena kuti sanolodabwa chifukwa izi ndi mphamvu zimene zimakhala ndi a president atha kuzipereka komanso atha kutani atha kuzilanda atha kuzichosa kuyankhula kwake kwa chikulu sangayankhule beyond that and I don't think you can speak beyond that koma inu ndine pano on behalf of Malawi tinene pano kunena kuti zimene zachitikazi zaapasa anthu ambiri maganizo komanso mafunso kuti chikuchitika nchiyani. Alipo ena amene amanena kuti nthawi ya bunge la Dodoma ichi anayichosa fa iwo she was away kumbukirana nali kumangawande and zimamvekanso kuti khangati akuyang'anira kunyumbaku kuli matenda ndi zinazotero some family matters that she is attending to. So kuti nkhani za emergency izimakhala za emergency izi za ngozi nthawi manager mukumbukira madzi akuvuta ma bridges zinazoterozo were you going to wait munthu kuti achokera ku Mangalande kapena tingozika mu office ya president ncholinga kuti zina zithamange fa even kufotokozera kwake mu press release zimene government inapanga inanena zimenezo kunena kuti amafuna kuti zina ndi zina zilemerereko fa zichokera mu office ya president de kale nkena kankumazaona kuti udindo uso khangati wachosedwaso mu office mwawo ndi anthu manda so no Amaya just thought she's back to Malawi and she's available chikuchitika nchani. So all I can say is kunena kuti Mutharika he knows what he is doing. That's number one. He knows what he is doing. And ngata Malawi otinachita in trust kuti aendese dzikoli the trust that people have given you is still there and people are believing kuti ma decision anu mupanga ma decision oyenera olondola komanso in the best interest of Malawians. Chachiwiri tinene kumbuyo konseku takhala tumakamba nkhani ya ubale wa president ndi vice wake kuti nthawi zambiri umakhala ngati ubale umene sumakhala bwino zimene zikuchitikazi tipemphe achipani cha TPP komanso aboma kuti azipange manage bwino kuti kusogolo kusamaoneka ngati kuti mwina ndi ubale kuti umene suli bwino chifukwa alipo ena amene amba kaona kale kuti kuti chikuchitika nchani anthu watukhala ngati mwina pakhala mavuto. So far we can only speculate, but all I can wish for this government and for the betterment of Malawi ndionena kuti ubale umene timaukhulupirira kuti ulipo upitirize kukhalapo nthawi zonse pakati pa awiriwa chifukwa akayamba kukhala ngati kuti akukokana zimachita affect zinthu zambiri. Ankwenda vitu abana munthu bwana ako akakugayirako mphamvu zawo khazikhazi nkuzichosa ande kuti chule wadabwa madzi. Say that again. Ngati bwana ako akugayira mphamvu zawo kuti nakasema offices zawo ndi amagawirako dedicated. Yes kuti endesaniko zizi kena kano bwana aja kuzitenga zinthu zimene zijazi kuti zibwerere mu office mwawo nde kuti chule wadabwa. So ife sitingakakamiza Mutharika kuti atiuze kuti nchifukwa chani koma ine ndikumbukira bwino lomwe kuti zimene zimeta khati kumalirira kuti pakakhala kuti pali china chake chati B nsogolera zibwera nsanga ndi kuchosapo zimene akukhulupirira kuti zikozolakwika
kuti aziziyendesa bwinobwino. Okay. Chifukwa kupanda kutero kuti tizioneka kuti yayi khangati yanyanyala enawo ndi Amalawi no mambala ndi Amalawi. So I know for a fact kuti ngati andigawira kumphavu bwana ajaziranda abwana olochafuna tipelele mwantundu wake imene isikuoneka bwinoyi. Okay. Ayi isikuoneka bwino. Ndoti bwana ajafuna kuti izi mpanga I think zidachuluka ndizipange ndekha. Okay. You understand? So chief, mami isikuoneka bwinoyi. Mami Ansah isikuoneka bwinoyi. Isikuoneka bwino big akulanda ni mphavu zimana kupasani ziwiri. Mwasala ndi mwasala yokwandalo. So Ansah Ndi Vice President. Ansah Ndi Vice President. So this Abwana is saying something. Sort out your office so that the big girl yakuza kugawira iso zina. Koma izizi zabwerera kuti nakupasani phiri mukaza kuti mfuto lili. Ndikukhulupirira yoto. Okay. Kwa jihana adauza kuti aziyendesa za mbira idakali konko. Ajihana akakhala kuti alandaso tizadabwaso kuti ajihana kulandani ya mumbira icha. Chifukwa nkulu kuti moyo poyamba pajanthu ankamublema kuti kodi uyu bwanji yakhanga. So he wants to show us with my guy, I can see you, I see what is happening. So Chief, for me, you can spin it the way you want. This doesn't look good. This does not look good. For me, on who? On the Vice President. Okay. The powers that they were delegated to me, they have been removed so quickly. 3 months into the job, the powers have been withdrawn. Doesn't look good. I don't know what is happening, but it doesn't look good. And the president is taking them back in his office because he knows this we cannot experiment. Winakasa sewerese utodi mabwana ndikumene kuti mapaka tikusonkeza chimanga choti apasa anthu amene akuvulika. Public sector reform mabwana, if this student service cannot be reformed, we will continue to see the same problems. We really need to reform the public abwana and make sure kuti izi zaku green belt I'm not saying kuti is moving because of this, but I'm just saying kuti that's the importance of the sector. My reforms amene wabwana, they will define how this government is going to perform. Awananena kuti ankulukuta moyo APM akudziwa chimene akupanga ti akhulupirire munatewe. Yes, I agree with him. You agree with him? Abana, this is ineyo. I was privileged nthawi ina yake kuti ndajeza nawo alikuja kwa bomo. Yes, then kana kuti bwana yatipini jasida uleke bwinoyi, and he said if I come back zopusa sizaonekaso. So for me, I don't know what he's fixing. Yeah. But abana suma konza chimene sichinaonongeke china chake chinaonongeka paziwirisi. Okay. So for kuti andasaza sokoneze kuti podi adagawira ko mphavu azitenga mphavu zawo zoti azigwise bwino ntchito. I know people differ with me. We are all entitled, and this is my opinion. This is just my opinion. If I was the vice president, I'll be worried. 2 functions have been removed from my office so quickly. What is it that I didn't do right that made the big man uncomfortable? Let me have back my power so that I can manage them going forward. That's me. Mawano malisa matsulo ano emukani mawanga malisa ndonena kuti Mutharika sana bwere mocheza. Free advice kwa inu amene munkasangalala kumauza zibale anu kuti andisankha, it has pleased his excellency kuti andisankhe udindo hotel anutenga usiku kupita kwa office ya vice president kwa imene tunavotera limodzi ndi Mutharika kwa ndikamba kwa wina aliyense. I've never seen President Malawi akulowa mboma ndikupanga so many changes within such a short period of time. Yes. Amene umene ndiutenga si Mutharika wadzana ndiutenga uyu ndi wina uyu ndiutenga ndipo zikasale pereka, he will not have these people to blame because if tukuti panga limene mungapangire ife chimene tifuna game iteke kayati sintha every week sinthani ife tifuna results ziko litani liyenda bwana ineyo ndi mbali ya IPM mbali ili chaya chaya chizungu chanja ndale zosangala sana kuno kumalawa ndizimene simatibwezeresa ngati mukuona tipena pake you're not happy, make a decision, go ahead. Zikazakanika muzayankhe ndinu president. Yes, koma otherwise all we can say kwa vice president ngati pali ma issues pakati pa ubale wanu konza ino amemugula chitonda IPM sakugama sweet. If I were you, I would know that ikuyambirira kuti this is a guy amesakugama sweet. If I have to work with him,
let me understand zimene akufuna and let me deliver olo kwafunsa kuti kodi mufuna ndipange bwanji yeah for avoidance of doubt kuti pike ndufuna bwanji ndani ndufuna nditere kodi otherwise zikumvekeradi bwino chaya Ngola kwisabati yes apeni phiri adali apa dzulo ndimafuna ndimalize ndi mawu amene nthawi yatha akuti nthawi ina mdziko muno foni imalira munayikumbukira ali mafoni 200 200 andineyo zinandikhudza kwambiri yes nthawi zina in this life foni imalira 200 calls pa tsiku ndiye nthawi zina akuti umadzayitsimitsa maona ngati kuti mwina network yavuta popanda oyimba tizikhala bwino ndi wanthu zoonadi nanena pano ine sabata ina kunena kuti iye amene akugulitsa mkaka yes mwikumbwira khanderesi kwambiri business yake si mkaka azisamalira ng'ombe chifukwa ng'ombe ikazafa pamene umazaziwa anthu akakufunsani kuti kodi mmamanga business yanji yes usatamike kunena kuti ndikugulitsa mkaka ndimaweta ng'ombe za mkaka yes ndimafuna ndimalizire pamene pabwino zamphamvu ogulitsa mkaka yes asanene asaime pa chiuluwi kunena kuti ine ndikugulitsa mkaka ayi ndiweta ng'ombe za mkaka chifukwa popanda ng'ombe za bwana mkaka palibe simire pamene wakumva ziweteni bwino ng'ombezo kuti zikupaseni mkaka wabwino setaleke ziweteni bwino ng'ombe zona yesu amamaliza ndi maonera kuti wakumva yesu amanena ndakutulani kumaziweta bwino ng'ombe kuti zikupase mkaka zona chifukwa kapanda kuziweta bwino mkaka kutama siutuluka amwene otamenyesa mutu pamwala tayo yatite ndine Brian Banda on this high note tamaliza mwamphamvu kwambiri tafika pa mapeto a programu yathu ya the hot current takhulupirira Mutharika ine ndili mbali yawo takhulupirira Mutharika chaya chilipo chimene akufuna kuchikonza dzikoli chaya IPM chaya kukerekesana amapweteka zipweze safuna kupwetekera zoyang'ani azimapwetekesa kufikira sabata ya mawa chauka akatisunga ndipo komati sunga timayimba nyimbo uchalichiwo atisamala kosata ndine Brian Banda awa ndi angoni wawo awa ndi ankhwenda viku kufikira sabata ya mawa tingoti makoma nonse and goodbye. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse muzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.